Conoceremos hermosos rincones escondidos en las entrañas de Sierra Morena y abriremos la puerta a la práctica de deportes de aventura, perfectos para disfrutar del paisaje y descargar adrenalina. Situado en el valle medio del Guadalquivir, en la falda de Sierra Morena, este pueblo serrano está rodeado de un exuberante entorno natural, uno de los grandes atractivos de este municipio cordobés. Tras ascender por empinadas calles que dan muestra del pasado árabe de la localidad, descubrimos los restos de su castillo, de origen califal, del que se conservan algunas torres y parte de su recinto amurallado. Hornachuelo se levanta junto a una derivación del embalse del Bembézar, que atraviesa el término municipal de norte a sur y en cuyos márgenes reposan las escarpadas lomas que forman parte de la fisonomía de esta localidad. Una de las visitas obligadas es el paseo por alguno de sus miradores, donde se puede apreciar la belleza de este entorno y descubrir las casas colgantes construidas sobre antiguas cuevas. Son las viviendas del llamado Caño de Hierro que se asoman a las aguas del embalse. Junto a este pantano es posible practicar deportes de riesgo en un parque multiaventura que ofrece retos y actividades con las que podemos ponernos a prueba. Rocódromos, piraguas o itinerarios desafiantes son algunas de las propuestas de estas instalaciones al aire libre. Nosotros lo que tenemos en este pueblo es un centro de ocio y tiempo libre pensado para la familia y para trabajar con grupos escolares. Podemos tirarnos pues básicamente un fin de semana perfectamente haciendo actividades con nosotros. Tenemos desde deportes acuáticos hasta actividades de riesgo, como puede ser las tirolinas, los circuitos de tirolinas, el parque de multiaventura, escaladas, salto al vacío. Para quienes se atrevan con las propuestas deportivas de este parque, cada actividad cuenta con un monitor que les ayuda y orienta en el recorrido. Básicamente lo que vamos a aprender aquí para manejar nuestros miedos o superar nuestros límites va a ser tener un monitor al lado. La adrenalina aquí básicamente es la joya de la corona y lo que buscamos siempre, porque tener una descarga de adrenalina no solo te ayuda con el estrés, sino también con problemas personales e incluso eres capaz de reforzar tu autoestima gracias a este deporte. Nuestro parque lo que hace no solo es vencer tus límites, sino también darte a ti la capacidad de poder vencer tus miedos. Superar eso lo que hace es reafirmar un poco tu persona y tu actitud. Desde el primer momento, el monitor enseña a cada visitante a colocarse el equipo de seguridad. En todo momento, el aventurero debe estar atado a la llamada línea de vida. El recorrido comienza junto a la torre de escalada. Tiene 22 metros de altura, unos 7 pisos, y permite realizar diferentes tipos de escalada. Una vez arriba, los más osados pueden practicar el salto al vacío. También desde la cima de la torre podemos realizar el tramo urbano más largo en tirolina que existe en España. Tiene 550 metros de largo y atraviesa el Bembézar a más de 100 metros de altura. Desde las alturas, el paisaje es sobrecogedor. De regreso al parque, esta vez por una tirolina rápida que vuelve a cruzar el pantano, se puede disfrutar de un paseo en piragua. Es otra forma de disfrutar del entorno. Finalizamos con un circuito multiaventura, donde podremos poner a prueba nuestras habilidades para recorrer unas instalaciones repletas de desafíos.
La mejor manera de reponer fuerzas después de tanta actividad es probando la cocina de la zona en alguno de los restaurantes que conforman la oferta de Hornachuelos. Nuestra cocina principalmente se basa en la carne de casa y en los productos de temporada. Ya mi abuela en su momento, o mi abuela, las dos, también hacían aquí sus pinitos, hacían la carne de venado, y nosotros ya a través del tiempo pues le hemos dado bastantes variedades. Tenemos como 8 o 10 tipos de variedad de carne de casa, entre venado, jabalí y conejo, que ya son especialidades más propias. Del plato estrella que tenemos aquí, bueno, pues digamos que es el venado en salsa, que es el más tradicional. Es como se ha hecho siempre, con fuego, horno, a la brasa, cocina muy casera, dándole el toque de, bueno, pues digamos de cocina moderna, pero sobre todo la base es tradicional y a base de tiempo, como se suele decir. También en los postres utilizamos mucho la miel de hornachuelos, que es posiblemente de las mejores que haya. Continuamos nuestro viaje por el Parque Natural de Hornachuelos, un paraje con una gran variedad de flora y fauna, donde con suerte el viajero podrá ver los ciervos que con frecuencia atraviesan esta carretera de sierra. Llegamos a la aldea de San Calisto, un cenobio que tiene su origen a mediados del siglo XVI. Aquí se encuentra el monasterio del Tardón, que aunque fue abandonado en el siglo XIX tras la invasión francesa y la desamortización de Mendizábal, se reconstruyó a mediados del XX. Hoy cuidan este lugar las religiosas de la Orden de Clausura de las Carmelitas Descalzas. Este lugar, en el que residen varias personas encargadas de cuidar el entorno, está diseñado como una pequeña aldea, un lugar por el que el viajero puede pasear y disfrutar del encanto de la arquitectura local y de la calma y el silencio en cada uno de los rincones de este espacio de recogimiento ubicado en el corazón del Parque Natural. A pocos kilómetros y frente al pueblo de Hornachuelos encontramos uno de los espacios que forma parte de la oferta hotelera de este pueblo serrano. Se trata de una construcción singular, repleta de detalles traídos de los 5 continentes y que ofrece una vista privilegiada. Y que aunque cada cosa sea independiente, que no tenga nada que ver una cosa con la otra, cuando la ves en su conjunto, ves cómo realmente todo encaja. Pues hay piezas de países árabes, de la India, de África, hay países de Oriente Medio, tiene de todo, pero sin embargo cuando las ves todas colocadas aquí en la casa, ves cómo todo encaja, y se queda realmente bonito, no sé, me parece más un museo que otra cosa. Pero realmente de lo que se me han fascinado es cuando salen fuera, ven el entorno, cómo huele a campo, cómo estamos a mitad del campo, cómo hay unas vistas que vemos a kilómetros de distancia en todo el Valle del Guadalquivir. Continuamos nuestra ruta de deportes de aventura a unos kilómetros de Hornachuelos, muy cerca de Almodóvar del Río. Aquí, junto al pantano de la Breña, descubrimos uno de los campamentos de esquí acuático interior más populares de Europa. Cuenta también con escuela deportiva. Los 4 años hasta los 84, entonces da igual el nivel que tenga. Nosotros tenemos nuestros coaches, están preparados para enseñar desde el pro que se está preparando para una competición hasta el principiante que no ha hecho nunca. Y realmente las sensaciones son prácticamente desde el primer set, ya te levantas del agua y ya puedes disfrutar de la sensación de
de rodar por el agua. Las condiciones de este pantano son perfectas, ya que al no soplar vientos fuertes, permiten a los deportistas disfrutar al máximo. Tenemos varias modalidades. El esquí náutico es como el esquí en la nieve, pero a diferencia de un solo esquí, es monoesquí. Y el hydrofoil pues, es una modalidad nueva, que también viene derivada del surf y del wake surf, y lo que se trata es que vas como un poco suspendido en el aire. Lo que queremos es que se vaya con una sensación única, tanto de adrenalina como también de visitar un sitio diferente, un lugar pues, maravilloso como estáis viendo, con un entorno pues, inigualable. Un lugar que nos permite también disfrutar de unos preciosos atardeceres. Hornachuelos y su parque natural ofrecen al viajero un sinfín de posibilidades para practicar deportes de aventura. Un territorio para conocerlo y dejarse llevar, un lugar en el que conjugar las emociones fuertes con la contemplación de una naturaleza serena. Hornachuelos y su sierra son un pequeño paraíso interior.